Sisimiuninngaanniit tusagassat takusassallu isiginnaarluarisi. Nunatsinni aatsitassanik suliniutinut pingasunut IPA-mik isumaqatigiissutit Sisimiuni aatsitassalerinermik ilinniarfimmi isumalluartitsipput. Aatsitassalerinermik ilinniarfimmi pikkorissartut sungiusarfimminni eqqaartitsipput. Piiaavissanilu suliffissaqalernissaat isumalluarfigineqarpoq. Selvom mineindustrien generelt har været nede i Aatsitassanut suliffissuaqarnermi nunarsuarmi akiluutsitsineq pissutaalluni ammut ingerlasoqarsimagaluartoq IPA-mik isumaqatigiissutinik pingasunik pigisaqalernerput peqqutigalugu ajunngitsumik ingerlasoqaleriartorpoq. IPA-mik isumaqatigiissutit aatsitassanik suliniuteqartup kommunip aamma Namminersorlutik Oqartussat akornanni atsioqatigiissutigineqartarput. Isumaqatigiissutinilu sulisussanik ilinniartitsineq aamma kalaallit sulisartut sulisinneqarnissaat allaaserineqartarput. Taamaattumik pitsaasumik ingerlasoqalerpoq. Sulisussanullu qanoq ittunut ilinniartuutigut piginnaasaqalertissanerlugit takusinnaaleriartorparput. Aatsitassalerinermik ilinniarfimmi ilinniartunit sanaartugassani imaluunniit aatsitassanik piiaavinni maskiinanik angisuunik atorluni sulinissaq soqutigisarineqarpoq. Maskiinat, maskiinaanerupput imaassinnaavoq aamma qaartiterineq, qaarusuit iluanni sulinerit, silami sulinerit, nunani assaanerit tamakkuusinnaapput. Angutit ilinniartut amerlanerugaluartut arnanik aamma takussaasoqarpoq. Kursusarnikuugama English Mining. Sapaatip akunneri sisamat taava kursus to, tre-lu pinikuugakkit. Taava tassanngaanniit takorluuisarnera aatsitassalerinermut tunngasuni alliartorsimasoq soqutiginninnera. Tamaani ilinniarsimasut tuusintit angoreerpaat, taakkunanngalu 400 sinnillit aatsitassanut suliniutini maanna sulilernissaminnut piginnaasaqartutut naatsorsuutigineqarput. Suliffissanillu periarfissat pitsanngoriartorput. Som det er i øjeblikket, hvor Rubinminen er jo i gang med at hyre folk igen. Nu er de så kommet op og køre. Rubinisiorfissaq sulisussanik maannakkut tigooraaqqilerpoq ingerlaqqilerlunilu. Leonard Nielsen Orsunnimit ukioq kaajallallugu ingerlanneqarusuppoq. Tassuunalu ilinniartuutigut periarfissaqalerput. Qeqqata Kommunianilu Qaqortorsuarmi suliniut ukiup tulliani amerlanerusunik sulisussanik pisariaqartitsilissaaq. Suliniutilli taakku marluk sulisoqarnerat eqqarsaatigalugit mikisunnguupput. Tunup avannaarsuani Citronen Fjordimi suliniut Ironbark pillugu IPA-mik isumaqatigiissut atsiorneqaqqammerpoq. Tassanilu sulisussat 100-likkaat pineqarput. Taamaattoqarpallu 2008-miit ilinniartuutigisimasagut suliniutip angisuup ataatsip aallartinnerani tamakkerneqarlutik pisariaqartinneqalissapput. Ironbark. Og der kan vi se, at der har de Aatsitassanik suliniutilinni sulilernissamut periarfissat isumalluarfigineqaraluartut ilinniartut ilaata namminersortutut ingerlataqalernissaq takorluugaraa. Naatsorsuutigalugu nunami assigiinngitsunik qillerinernik misissueqqaarnernik ingerlanneqartartunik piginnaasakka qaffassassallugit taavalu nammineerluta ingerlatsisinnaalernissarput qulakkeerniarlugu. Aatsitassalerinermik ilinniarfimmi ilinniartitsisussanik nutaanik anguniagaqartoqarpoq. Rubinminen og White Mountain, det er jo begge to overflademiner. Altså, det Rubinisiorfissaq aamma Qaqortorsuarmi suliniutit open pit mininginik taaneqartarput, tassa nunap qaavaniit piiaavittut. Ironbarkimili aamma qaarusummi sulisoqartartussaapput. Taamaattumillu ilinniartitsinerput qaarusummi sulisinnaanermut aamma sammitsittariaqarparput. Qaarusuliornissamillu ilinniarfimmiit pilersaaruteqartoqarpoq. Men det er et spørgsmål om udstyr og investeringer fra selvstyret, eller hvor man kan skaffe det. Det er Atortorissaarutit aningaasalersuinerillu Namminersorlutik Oqartussaniit arlaannilluunniit tunissutigineqarnissaat apeqqutaalluinnarpoq. Taamaakkaluartoq misileraavitsinneq qaarusuliassamik qaartitsineq misilippaat. Atortorissaarutigullu peqqutaallutik sivisussaaq. Naleqquttunik Atortorissaarutaqalissagutta imaattumik suliniuteqarneq naammassisinnaalissagaluarparput. Ilinniartuutigullu Qaarusummiutut sulinermik ilinniartissinnaalerlugit aamma paasissagaluarpaat ullormut akunnerit arfineq-pingasut Qaarusuup iluani sulisinnaanerlutik. Manitoba eqqaani American Nickelip peqarfimmik misissueqqaarnerata ukiunik marlunnik sivitsorneqarnera aatsitassalerinermik ilinniarfimmit aamma isumalluarfigineqarpoq, tassami tamaani sulisussat aamma pisariaqartinneqassammata. Kalaallisuuliornermik ilinniarfimmi ilinniartut ilinniarnerminnut atatillugu Akilinermi Inuvimmi Great Northern Arts Festivaleqarnissaanut peqataaniarlutik aningaasanik katersipput. Avittarnissamut atortussat piareersarneqarput. Kitserivunga uunga avittassani. Aajuku uani nammineq ikkussukkakka, tassunga uunga nuuttussat. Aajuku uani qalipaatissartai. Tassa uanga nammineq qinippakka arlaqarput, qalipaatissat tallimat. Kalaallisuuliornermik ilinniartut siorassanik suliaqartinneqarput, tamakkuinnaanngillalli ulapputigisaat. Inuvik Canadami The Great Northern Arts Festivalimut peqataaniarluta siunniussimavarput. Tassani susoqartarami? Katerittarfiuvoq uatsitut suliaqartunit, arnarpassuit, soorlu aamma assuutit. Akilinermi atortagaat kamiit ulluinnarsiutit soorlu tamakku uatsinnut assingusut assuutitsinnut. Ilinniartut kalaallisuuliornermi suliassanik tamanik ilinniartinneqartarput. Aatsaat maaniilerlunga paasivara qanoq pisariutigisoq. Qanorlu annertutigisumik suliassaatigisoq naqqani naammassinissaata tungaanut. Sukkatsittorujussuuvunga massakkut. Taava siullermik qiasunnguneq allaat pisarnikuuvoq avittarnialeqqaarama qummut uagut sungiusimannginnatsigu mersorneq. Samani mersortaarta. Allaat qiasunnguliullugu avittarnerlunga qasseriarlunga unammininngua kittorartarlugu ila imaattumik ivaloqarneq ajoratta. Akilinermi Inuvimmi Great Northern Arts Festivalertoqarnerani amernik mersornermi periutsit paasisaqarfiginissaat soqutigivaat. Aamma periutsit assigiinngitsut taakkani atorneqaramik. Ammerisariaasiit aamma allaannaarpasipput. Taavalu mersoriaasiit, kammioriaasiit, atasami, atunngeriaasiit. Ja, assigiinngitsut. Ilinniartut arfineq-marluk kalaallisuuliornermi ilinniarfimmi sulisut pingasut festivalernissamut peqataarusupput, aaqqissuisunullu peqataasussanut piumasaqaateqartoqarpoq. Taakani piumasaqaataagami amernik, amiinnarnik nassassasugut atasamik. Akiginiassaagut taakani akiniaajutigisussaavagut taavalu workshopimi peqataasartussaalluta ilinniartitsilluta ammerneq qanoq suliaqartarnerluta. Taavalu assuutigut takusassiatut aamma ilutsuttut atasamik. Taakani atorneqarumaarput. Ilinniartullu aningaasanik katersiniarlutik assigiinngitsunik suliniuteqarput tuniniaappullu. Ja, atuarnitta saniatigut assassortarluta sanaarivagut ilaatigut sanatitsisarluta isumaqatigiissusiorluta. Kisianni amerlanerpaartaat nammineq assassungaarivagut. Suli ilaartorput aamma pilersaarutigut suli ingerlapput. Aamma Canadami piumasaqaataagami amiinnarnik sanaatsinnik akiginiassasugut. Taava suli atasamik. Aamma tassunga pilersaaruteqarpugut sunik sananiarnerluta assigiinngitsunik. Kalaallisuuliornermik ilinniartut 2017-imi juulimi Inuvimmut angalanissaat pilersaarutaavoq, tungaanullu aningaasaateqarfinnut qinnuteqaasiussapput. Inuusuttuaqqamut ADHD-mik atugaqartumut anaanaalluni ilungersunarluinnartarmat Anaanaasup ernermi ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi inissinneqarnissaa kommunimut noqqaassutigiuarsimagaluarlugu utaqqikatalluinnarpaa. Anaanaasoq matumani oqaloqatigisarput kinaassutsiminik isertuusserusummat ilisarnarunnaarsarlugulu nipaa allanngortipparput taaguuserlugulu Nuka. Kinaanerali aaqqissuisoqarfitsinni ilisimavarput. Nukap ernera massakkut 16-inik ukioqartoq mikisuusorli arnaata malugisarsimavaa arlaatigut akornuteqartoq misissorteqattaareerlugulu 2013-imi paasivaat ADHD-mik eqqugaasimasoq eqqarsartaatsimigullu kinguarsimasuulluni. Nukappiararlu ukioq taanna aamma noqartalersimavoq. Ilaqutariit 2015-imi Sisimiunut nuupput. Nukallu ernermi ikiorneqarnissaa kommunimut noqqaassutigisaqattaareerlugu ikorfartorteqalersissimavaa. Ukioq mannali 2016-ip aallartilaarnerani Nukappiaqqap ikorfartorteqarnini maangaannartissimavaa. Atuarfimmi immikkut atuarfiusartumi autismimik, Asperger syndromimik kiisalu ADHD-mik eqqugaasimasut atuarfigisartagaanni atuartuusimagaluarpoq, tassanngaanniilli aamma anisitaasimavoq iliuuserisartagai sakkortuallaarmata. Nukersarsinnaasarpoq sakkortoorujummik kamakkaangami. Ila imaalinnerinnarmik kamattarpoq. Soqqusaassinnaasarpoq ullut tamaasa oqaluukkaluarlugu oqaluunnagulu assigiissikkaminnik tamaasa. Nukappiaraq ullumikkut mumingasumik inuulersimavoq unnuaannaq eqqumasarluni ulluuneranilu sinittarluni. Tamannalu arnaanut ilungersunarneruliinnarsimavoq. Iluamik sinippiarneq ajorpunga oqaluukkaluarlugu pigaluarlugu tusarsinnaanngilaq. Nukap ernera atuarfimmiittarunnaarmat ulloq unnuarlu inissiisarfimmiilernissaa Nukap noqqaassutigisimavaa. Nukap oqarneratut aamma politiit tamanna kissaatigisimammassuk Nukappiararmi pinerlunniarnermut qanittuaranngorsimavoq. Ila tamakkorparaararpassuit unamminaqaat. Sorsoriarluni aamma allanut sorsoqqinneq iliuuserisimasaanut aamma imaannaanngilaq. Nukap erseqqissarpaa ernermi ikiorneqarnissani aamma nammineq kissaatigigaa imminut aqussinnaajunnaartarnini takusinnaagamiuk. Paungarujuk inisseqqalluni uagut kananiilluta. Qanoq nassuiassanerpara taanna. Imaannaanngilaq. Qaammatini kingullerni arlalippassuanngortuni Nuka ikiorneqarumalluni kommunimut saaffiginnittarsimavoq qasuersernissani pisariaqartillugu assut malugigamiuk. Uanninngaanniit illuarallarneqarsinnaanersoq ila nukinnik atuinermat taavalu qatanngutseeraat eqqarsaatigalugit taakkua iliuuseqarniaqattaarnikuugaluarpugut ulloq manna tikillugu angusaqanngilanga. Sukataartorujorujorujuuvunga, aamma qasuersaarnissara pisariaqaleqqammat. Nuka kommunimit ikioqqunermini ilisimatinneqarsimavoq ernera ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi septembarip aallartinneraniit inissinneqarsinnaassasoq. Tamannali suli anguneqanngitsoq ilisimatinneqarsimavoq inissiinissaq oktoberimut novemberimulluunniit kinguartinneqarsimasoq. Tamanna paasigamiulli ikiorneqaqqulluni noqqaassuteqartuarsimanerarpoq. Ikiortissarsioqattaarnikuugaluarpunga saaffissaasinnaasut tamaviisa aqqutiginikuuakka. Angusaqanngitsutut imminut inissinnartorujuuvoq uffa nalunngikkaluarlugu qaammatit tamaviisa sorsuttarlunga kommunimut. Kisianni erninut tulluarsinnaasumik soqanngilaq. Taama taanna peqqutigisarpaat. Iliuusissaaruppunga. Kisianni aamma nammaqqissinnaanngilara. Qeqqata Kommuniani ilaqutariinnermi pisortaq Kenneth Thomsen tusagassiamut matumunnga sukumiinerusumik akissuteqartinniarlugu attavigisimavarput. Tusagassialli naammassineqarnissaa tikillugu ulapputeqarpallaarnini pissutigalugu akissuteqarnissaminut periarfissaqarpallaarsimanngilaq. Oqarasuaatikkulli sivikitsumik oqaloqatigineqarnermini erseqqissaatigaa sulianut ataasiakkaanut tunngasuni kommuni oqaaseqarneq ajormat matumani saqqummiunneqartoq oqaaseqarfigisinnaanagu. Aammali oqaatigaa ulloq unnuarlu inissiisarfinnut inissinneqartussanut ilaatigut sivisuumik utaqqisoqarsinnaasarnera pissutigalugu Suliat ingerlanneqartut sivitsorujuttoorsinnaasartut. Qeqqata Kommuniata nunatarujussuani Tuttu Umimmaallu kisinneqaqqittariaqalersut piniartut kommunillu kissaatigaat. Pisuussutit uumassusilli pillugit ataatsimiititaliaq piniariartarfiit pillugit isumasioqatigiissitsimmat kisitsinissaq kisimi eqqartorneqaannanngilaq. Ajornartorsiutaasartummi aaqqittariaqartut allat eqqartorneqangaatsiarput. Kingullermik 2010-mi kisitsisoqarsimanera pissutigalugu Qeqqata Kommuniata nunataani Umimmaat Tuttullu kisinneqartariaqalersut kommunimi pisuussutit uumassusilli pillugit ataatsimiititaliaq piumasaqarpoq. Pisassanik aalajanginiartoqaleraangamik nalornisoqartartorujussuuvoq qanoruna peqartigisoq. Taamaammat sakkortuumik kissaatigaarput piumasaqarpullu aamma piaartumik allaat biologinik tappikaniittunik allaat kissaatigineqarpoq kisitsisoqarnissaa. Piniartut sunngiffimminni piniariartartut takornarialerisut naalakkersuisoqarfimmiut pinngortitaleriffimmiut piniarnermi nakkutilliisut Qeqqatalu Kommuniani politikerit Kangerlussuarmi isumasioqatigiimmata Tuttunik Umimmannillu unioqqutitsilluni piniartoqartarnera uparuartorneqartut ilagaat. Qanoq ajornartorsiutaatigisimava taamatut unioqqutitsisoqartarnera? Taanna ajornartorsiutaalertarsimavoq imaalluni arlaata taamatut iliortut takugai, arlaata taamaaliortut takugai taavalu imminnut akaareqatigiunnaarnermi ilaatigut kinguneqartarsimavoq, taamatullu pisoqartarsimavoq, betjentit pingaartumik tappikaniinnginneranni. Unioqqutitsinerit tassaanerusarsimapput nunaminertani piniarfigeqqusaanngitsuni piniartarnerit unioqqutitsisoqarsimagaangallu nakkutilliisorlu politiinut suliassanngortitsisimagaangat suliap ingerlanneqarnera imaaliallaannaq naammassineqarsinnaasarsimanngilaq. Oqaatigineqartutut ilaanni ukiut pingasut angullugit ingerlasarsimapput susoqaranilu. Piniariartarfiit takornariarfigineqartartullu aqqutissaat immikkut aalajangersagaagaluartut aqqutigineqaqqusaanngitsut aamma unioqqutitsilluni motoorilinnit angallavigineqartarsimapput. Kisiannili aamma tassa taamatulli nakkutigineqaqqissaannginnerit tunngavigalugit sumut tamaanga angallannerit aamma takutinneqarput. Tuttunniarfiup Umimmanniarfiullu nalaani takornarianik piniariartitsisarnerit Kangerlussuarmiut, Sisimiormiut, Maniitsormiullu piniartuisa qangalili ingerlattarpaat. Piniariartitsisartulli Danmarkimeersut ukiuni kingullerni piniarfiup nalaaniinnaq tikeriarlutik piniariartitsisalersimapput nunatsinni najugaqavinngikkaluarlutik. Tamakkua uparuarneqarput ersarissumik annerusumik nunatsinniigaatik taamatut piniariartitsisarneq ajornanngippallaarnerarlugu. Piniarfiup nalaani nunatsinneersut nunaniillu allaneersut piniariartillugit nakkutilliiniarneq ajornakusoortorujussuuvoq. Sisimiuni ataaseq, Maniitsumilu ataaseq nakkutilliisuupput, tamarmik immikkut ataatsimik marlunnilluunniit ikiorteqarsinnaasarlutik. Inuillu taama ikitsigisut nunarujussuaq nakkutiginiartussaammassuk nakkutilliisut amerlanerulersinneqartariaqartut isumasioqatigiit isumaqarput. Assersuutigalugu maanngaanniit Sisimiuninngaanniit Kangerlussualiarpat taava Sisimiuni nakkutilliisuerutissaq. Taavalu immaqa sivikitsuinnarmik Kangerlussuarmiilluni. Taamaattumik tassani kissaatigaarput. Kissaatigineqarporlu aamma Kangerlussuarmi najugalimmik imaluunniit tappikani uninngasunik marlunnik minnerpaamik nakkutilliisoqalernissaa Namminersornerullutik Oqartussat sanut angunneqassasoq. Nunarujussuarmik atuinermi ajornartorsiutaasut ilagaat eqqakkat maanngaannaq qimagarneqartarnerat. Kangerlussuup eqqaaniinnaanngitsoq Qeqqatali Kommunia tamaat isigalugu eqqakkanik qimagaannaasarneq ajornartorsiutaajuarsinnarpoq. Sinerissaminngaanniit sumi tamaanngaanniit isaavigineqarpoq. Tassa Nassuttuuminngaanniit qavunga Atammiut Kujataanut killeqarfeqarpoq taanna Qeqqata Kommunia. Taamaalillunilu naatsumik oqaatigalugu sineriak tamaat Upernavimminngaanniit nuna isua tikillugu allaallu Tunuminngaanneertunik allat piniariarfigineqartarluni tappanna. Taamaammat tamakku eqqakkat eqqarsaatigissagutsigit sineriassuarminngaanneersuupput taamaammat eqqartorparput Qeqqata Kommunia pissusissamisoornavianngitsoq kisimi tamakku isumagissappagit tassami sineriammiut tamarmik piliarammatigit. Nunatsinni silaannakkut angallannerup siunissamut aaqqissuunneqarnissaa politikkikkut siunnerfilersorneqarmat ilisimaneqartutut Kangerlussuup siunissaa nalorninartorsiortinneqarpoq. Isumasioqatigiilli oqaatigaat Kangerlussuup nunatsinni inissisimanera imaaliallaannaq allanngortinneqarsinnaanngitsoq. Kangerlussuaq taamatut pissusilersorfigineqassappat allatut aamma aaqqissuussisoqartariaqarnera sillimaffigineqartariaqartutut isigaarput, tassami soorlu oqareersugut Kangerlussuaq periarfigissaartorujussuuvoq. Kangerlussuaq piniariartarfissuuvoq, piniariartitsisarfiuvoq, Sermersuarmut qanittuuvoq, biilinik misileraaviuvoq, takornariartarfiuvoq, nunattalu avataaniit isaaviulluartuulluni. Tamakkorpassuit maangaannartinnagit ineriartortitsivigineqartariaqartut, Marius Olsen oqarpoq. Inatsisartuni oqallinneq Kangerlussuup matunissaa imaluunniit allanngortiternissaa kigaallassaasimasoq nunani allaninngaanniit aningaasaliisinnaasut ilaatigut allaat tunuarsimaarnerulersimatutik. Taamaattumik inissilluarneqartariaqalerpoq Kangerlussuaq. Kalaallit Inuusuttut aamma Hjælpebankip assilisaat ataatsimoortillugit Taseralimmi saqqummersinneqarput. Eqqumiitsuliortutut assiliisartoq Inuuteq Storch New Yorkimi ilinniarnerminik naammasseqqammersoq saqqummersitseqataasoq naapipparput. Inuuteq Storch nammineq silarsuaqqamik qanillilluinnarlugu saqqummersippaa uani saqqummersippaa. Eqqumiitsuliortutut assiliisartup 27-nik ukiullip suliai ammaanermi ilaatigut taamatut oqaatigineqarput. Inuata piareersarneqarnerani suliani ima itisilerfigai. Nammineq assileqqaarakkit naluara sumut tunngasut aallartiinnarnikuuakka, suliakka amerlasuut taamaattaramik. Taava isigalugu eqqarsaatigalugu suunuku oqaatiginiarsarigikka. Ubevidsthedilu uangalu suleqatigiittaratta. Taava ubevidsthed paasiniarsarisarakku qanoq oqarniarnersoq. Misigisarama tarniga uanni utoqqaanerusoq. Taannalu ilikkarniarsarisariaqarlugu. Taava uani paasivara arlaanni siulitsinni katataqarnikuusugut. Oqaatigineqanngitsumik, allataanngitsumik, assilisaanngitsumik, kisianni nammineq pigisaat siuligut nipaatsorsuugunaramik. Taava taakkua pingaarutillit oqaatiginngitsuugaat uani paasivara taakkoqartoq oqanngilanga suut nalinerlugit. Tassa kinaassutsitsinnik ujartuineq saqqummersikkusuppat. Ja. Aap. Immaqaluunniit uanga kinaassutsitsinnik ujartuinera nammineq. Taava imaassinnaasoq illit takusinnaagit, takusinnaagukku taava assigiissuteqarpugut arlaannik. Angu Motzfeldtip Jukki Rosingip assilisaat aamma Jette Bangip assilisai Københavnimi Fotografisk Centerimit saqqummersitassiarineqarput. Taseralummilu maanna takuneqarsinnaallutik. Udstillingen hedder jo Jette Bang i dialog, så det handler Saqqummersitsineq Jette Bang i dialogimik ateqarpoq, tassa Jette Bang oqaloqatiginnittoq. Tassanilu Jette Bangip assilisaasa allaanerulaartunik ilallugit saqqummersinneqarput, mutinik inuusuttunillu assilisanik ilaneqarlutik. Assit Danmarkimi aamma Parisimi saqqummersinneqareersimapput. Nunafondenimiillu aningaasaliissutit atorlugit Taseralimmi maanna saqqummersinneqalerlutik. Inuuteq Storch New Yorkimi International Center of Photographymi ilinniareerluni Sisimiunut uteqqammersoq ima pilersaaruteqarpoq. New Yorkimi pissarsianik ulikkaarpunga. Taakkua pissarsiakka maani aamma utertikkusuppakka, tamaani atorusuppakka. Kisianni aamma suliassakka siunissami. Taakani eqqarsaateqarami arlalinni suliassani. Tamarmik maaniikkamik. Taavalu New Yorkimi assilisakka piareerlugit. Taava misigama piareerlunga uternissamut. Ilimagisanni siusinneruvoq. Taava qanoq pilersaaruteqalerpit maannakkut saqqummersitsineq uuma saniatigut? Januaarimi maani saqqummersitseqqissaanga filmeeqqat sisamat. Taava juulimi aamma maani saqqummersitsissaagut imaassinnaasorlu kingusinnerusukkut Nuummi. Taanna suli inissinngilaq. Tassani New Yorkimi atuaqatikka Colombiamiit Brasiliamiillu ilagalugit saqqummersitsissaanga. Asanninneq pillugu saqqummersitsissaagut. Immaqalu taassuma illuatungaa. Ordet er dit, Inuuteq. Nå. Jette Bang i dialog ukiup naanissaata tungaanut Taseralimmi saqqummersinneqassaaq. Tamakkuupput takutissinnaasagut, tulliani ataasinngorpat takuteqqikkumaarpugut.